Halo Sobat Polri, sekarang kita lagi ada di tahap seleksi CAT Psikologi Bintara dan Tantama Polri Panda Maluku. Yuk ikuti keseruan tesnya. I used to rule the world, seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to. Jadi bagaimana hasil tes AD hari ini? Tidak memenuhi syarat. Alhamdulillah MS Bu, memenuhi syarat. Siap, alhamdulillah MS Bu. Bagaimana mekanisme pelaksanaan tes hari ini? Transparan dengan baik. Motivasi AD mau tes polisi apa? Karena tes Polri sudah jadi cita-cita saya dari kecil. Siap untuk membanggakan orang tua. Apakah pelaksanaan tes hari ini sudah transparan atau belum? Siap, sangat transparan karena nilainya langsung saya ditampilkan Bu. Karena langsung nilai keluar dari habis selesai psikol langsung nilai keluar. Tahun depan tes lagi, belajar lagi lebih baik biar bisa lulus tes psikologi, oke? Tolong dong kasih motivasi biar teman-teman kamu yang lain yang masih tes bisa lolos kayak kamu. Siap, yang penting semangat belajar. Oke, sukses selalu ya.